rumah panjai kitai. Selamat kitai betemu baru bala mayuh kaban belayan semua kita ke sampal begempuru ba ruai rumah panjai pengingat tuai kitai ke sekali tu. Kitai diatu ninga ke cherita imang ba tusun ti kedua. Tusun kesatu kita udah ninga ke imang tu bisi mimpi betemu enggau Raja Kera. Kira ke Raja Kera mih laban kera nya besai peda iya. Dalam mimpi iya Raja Kera enti meri iya sebentuk tinchin lalu lebuh nya dia deh Raja Kera nya madah ke peturun imang tu enda tau munuh tauka makai kera. Baka nya ku sumpah Raja Kera nya enggau imang dalam mimpi iya. Tang meh tinchin ke diberi Raja Kera nya tadi imang tu enda nemu nama guna utai nya. Iya pun nadai nanya Raja Kera nya pun enda ga madah. Nama reti tuku tinchin nya tak dibun imang pia aja meh nya. Nyelai ku jerita tinchin nya tak dibun iya, iya nadai madah kediri nya bisi mimpi ngagai anak ngagai bini iya. Nyelai nadai nemu orang nadai nemu iya tu bisi mimpi betemu enggau Raja Kera tadi. Iya bepun ari anak imang tu ke berekak enggau kera da lebuh iya enggau apai iya nyumpit seduai madi iya ke indu. Nyadi dua tiga hari udah nya tadi imang tu berunding ka nurun nyumpit baru iya. Laban burung enggau jelu ke ulih iya nyumpit dulu agi ari nya udah abis dempa sida iya. Udah nya iya perlu ngelulap ipuh ba laja iya. Dah laja iya mayuh digaga dilulap iya enggau ipuh nya tadi lalu disimpan iya alam temilah. Pagi siti iya nya tumu angkat lalu madah kediri nya ka nurun nyumpit ngagai bini iya deh. Nya alai bini iya lalu sedia ke iya bekal ke dibai iya nyumpit nya tadi. Kali tu anak iya dua iku nya enda enggau imang. Jadi udah tembu iya ke bekemas nya tadi temilah udah ga ditangkin iya ba punggung iya sumpit udah ga desan iya ari nya imang perlu mupuk nurun. Aaa bejalai memang sehari hari hari nya tadi ninting bukit ke da tengah iya dulu ke hari nya bejalai iya sepagi pagi pagi nadai iya bisi betemu enggau burung nadai bisi ninga burung lalu nadai mega bisi peda ke jelu tang nadai utai bebunyi tak sunyi dalam kampung sehari nya. Nyau kelalu lama tadi perut imang penyu lapar hari nyuka tengah hari mata panas. Nadai ga jelu nya tadi enggau burung da temu iya taja pan hari nya nyau udah tinggi dah. Tang nadai betemu enggau utai siti. Utai ke jai nadai meh baka sida jelu angkis ah. Enggau jelu-jelu sengapa sebelah tanah nya sama jaku nadai meh da peda iya. Nadai enggau iya betemu nadai semua. Nama deh nadai bulih jelu siko mung ku jerita. Ari tengah hari perut inya majak lapar datai ba madang upa lalis. Dia imang tau lalu ngetu dia iya ngulih ke upa lalis. Iya lalu nuduk kediri. Aaa udah iya bulih upa nya tadi lima puchok upa lalis nya. Lalu kusai ke bungkus asi iya bekal iya nya tadi ke dibai iya dalam piso deh dema iya di belakang. Nya meh kena iya ngelalu ke tudah anak asi iya ke dibai imang nya tadi belawa ke upa lalis mata nya. Haa tai neh. Huh. Aku enda aku ulih. Aku enda nemu kita lah. Indah iya ditunu deh. Pama diri tang ti ira panduk manah nyamai penapat gupa lalu iya suai. Nyelai nya mah dek kena imang tu tadi ka rempa iya mata mata baka nya. Iya ke nya tadi merarau ba tinting bukit ke tengah iya bejalai nyumpit nya tadi. Temu iya nyuap uhh tudah nasi ba bekal ke dibai iya ne tadi imang pun bejalai baru ne nya. Nurun bukit ngiga ai sungai laban ne iya nya ikak bendar udah ti bekau merarau da tinting nya tadi. Tak betengah tinting iya merarau. Nadai ai dirup nya meh jarang aku. Nyau nyebut peneleba diri empu enti kitai bejalai dalam babas nya iya baka ke udah ka ku bai sani apai suba. Enda orang mai kitai merarau da tinting ngengai pa kitai nurun ke lebak ngiga sungai tauka ngiga ai. Dia kitai yen tadi ngetu bebuka ka tungkus bekal kitai dah asal bisi ai dia ke dirup. Semek nya. Iya ga munya nyamai ai enda baka diatu dah. Nadai utai ngasuh ati tusah. Sintak diduku tak pantap ai nya tadi tauka amang tujuh kali dia lalu besampi. Baka nya ku ajar sani apai suba. Diatu nyampau deka nyeredak ka ai nya dah. Manah ti nuan bisi tetemu ka ai nya chiru. Enti munya ukai main da peda mua tua senayau tua dalam ai nya nempa penyiru ai munya. Ka alah-alah ai pait kitai da nengeri tu jamah ai kelia. Nya pemanah iya pengidup kelia nya bedau menua nya tadi kamah jamah sawit diatu. Aaa nya pulai ngagai imang tu tadi bejalai iya beguai-guai ngiga ai apin lama iya udah nurun bukit nya alai imang datai ba sungai siti ke manah bendar. Ai dia chiru bendar. Batu dia begerugu bebesai-besai. Datai imang dia, iya enda chechamang lalu nuntung ai sungai nya sepi ai nya tadi tak manis penapat. Dia agak chelap bendar. Nama deh nyau kenyan diri deh. Iya nya tadi ngirup ai nya dia, ai sungai nya. Laban nya ke nyamai amat dirup iya. Manis pi nyawa weh. Laban ai nya ke manis bendar di sepi iya deh. Nyalai mang enggai enda kala nyepi ai manis ku nya kini dia meda apo nama ai sungai tu tak manis deh. Pama ta aku mai ai tu awak ke bini ngan anak aku nya ensepi asai ai sungai tu ngambi ke sida iya ampit ga. Pia ku imang bejaku kediri. Pama iya berunding. Berunding kediri deka mai ai sungai ke manis ke dirup iya nya tadi. Deka uhh ngampit ka bala nama nya bala anak enggau bini iya di rumah dia. Nyadi kebuah ai sungai nya ke manis sepi imang neh. Nemu kita? Iya. Laban iya nya udah makai upa lalis nya mata-mata. Lebuh iya ti merarau din da bukit din tadi. Aaa tu kingat ka mayuh ne cherita jamah tu dah. Aaa keti iban nadai ga tekena ka cherita ke tu tang orang menua tu mayuh. Nyepi ai nya manis adi da bai sida iya. Ngambi ke bala da rumah nya nyepi enggai ke orang nya narap iya. Bah nya imang tu tadi. Tang deh imang tu enda nemu kebuah ai sungai nya tak manis da sepi iya. Dia di imang tadi lalu nuang laja iya ari temilah iya. Lalu dekauk iya ai nya ari sungai tadi lalu ditudung iya temilah nya lalu bai iya pulai nih. Au udah nya tadi pulai memang tu beguai guai guai ngagai bini enggau anak iya ke tinggal di rumah. Gaga endar ati iya mai ai ke manis ne tadi laban enda kala ngirup ai ke nya pia ku iya anti anti ka betemu enggau bini enggau bala anak iya di rumah tadi. Enda bengat lama iya udah bejalai ngejang ka sungai nya alai iya datai di rumah sida iya. Datai iya di rumah dia tadi lalu nyua ke temilah ke dikena iya mai ai ngagai bini iya. Nah tu nya sepi kita ai tu anak manis amat ai tu da bai aku din ari sungai din tadi. Nadai utai bukai ulih aku. Nadai jelu nadai burung semua betemu enggau aku sehari tu. Nyepuas aku ti bejalai ngiga jelu jangkit ngiga burung nadai meh enggau betemu tak temu ke ai tu tak manis penapat. Nasit endar aku bulih ai tu. Nah awak kita nyepi nya tu ai tu. Pia ku Imang weh madah ke bini iya enggau anak iya sambil iya nyua ke temilah ke penuh jamah ai nya tadi. Haa ninga cherita padah laki nya tadi gaga deh bini iya enggau anak iya. Ninga imang nusu ai nya manis kada bai iya disimpan iya dalam temilah nya tadi. Ila agi mai baru api gat pedi nya agi masak sungai nya baru ila. Pia ku bini iya ga bini imang tu tadi. Bejaku enggau laki iya. Bini imang ke menama mambai tadi nya lalu ngambi temilah sarang ai. Iya ke dibai laki iya nya lalu nuntung ai nya ari temilah. Udah iya sepi mimit iya lalu nyua ka anak iya ke benama Bala. Bala perlu nuntung temilah nya ga. Udah nya lalu disuap ngagai anak anak ke indu iya nya adik bala ne tadi ke benama Seguai. Seguai tadi lalu enda chechamang ka lalu delangga iya ai ari temilah apai iya nya tadi. Dalam temilah nya tadi nama lalu ambis meh ai nya dirup Seguai mesa ke nya tiga sida tiga iya besaup ke bukai nya besai temilah ne. Jangka ku ai ke dalam nya kada nya bisi selita da pelaba ku nih. Siko enda chukup ngirup ai dia enti nya ai amai ai iya ke manah ku aku nya tadi au. Aaa udah nya tadi bini mang lalu bejaku. Kati asai sapi seduai anak manis ai nya tadi. Nama nya sapi aku tak pait. Nyupang nyawa aku tu sepi aku. Pia deh. Ku mambai bejaku. Nanya anak iya nya tadi bala seduai seguai. Nya mah sepi aku. Nama tak lain nya dai bisi manis ai tu ku bala ne. Tak lain asai tu. Nama utai asai tu indai. Enda mati kitai tiga tu legi. Pia ku bala nanya indai iya. Indai enda ulih nyaut agi iya perlu nelentang ngali kediri madah kediri empu mati nih. Lalu pia mega anak iya dua iku nya tadi tak sama-sama ngerebah kediri. Gali lalu sama mati. Aba nama kita tiga tu bansa tu dah. Mati kita tiga tu pia. Ku Imang nanya weh. Nanya bini iya ngedua iku anak tadi meda nyunan nemu utai agi nyenda ke kebut nyuga garing dia nih. Tang bini iya nya tadi nadai tepansut ke jaku agi. Enda tepadah kediri mati agi. Nya alai mati meh sida tiga menyanak nya nengali hari, parai nengali lemai, danjan nengali bulan. Nyau enda tepadah ke nyawa diri udah ke ngirup ai ke manis ku Imang nya tadi da bai iya ngena. temilah ke alai iya nyimpan laja iya ke udah dililap iya ngena ipuh. Haa nyadi ku Imang nama utai munuh sida tiga tu pia ku iya bejaku kediri. Tentu laban sida udah ngirup ai ke dabai aku dalam temilah nya tadi. Nyaka laban temilah nya bisi baka ipuh laban nya sarang laja aku. Pia aku imang bejaku kediri weh berandau nengali nya nemu ga udah nya belaba ke nya enggau sabak-sabak tudah tuai nih. Berunding ke bini enggau anak iya dua iku nya tadi tenyu mati udah ngirup ai. Ka bisi buya jamah ipuh ba ujung laja inya tadi. Aii mang penyu pengabis ati tusah endar iya. uhh Nyau abis penusah nusah ditudah tuai tadi nadai nemu daya agi bangkai sida tiga tadi lalu ditumbak ke imang nyadi bangkai bini iya ditumbak ke iya ba uhh semak pun tapang. Laban bisi tapang da enda jauh ari nya tadi tapang nya kayu dia nya alai ku jerita datai ka sehari tu tapang nya dikumbai orang tapang mambai. Lalu bangkai anak iya inya anak imang ka lelaki benama Bala lalu danjung iya ngagai ulu sungai siti iya ke dikumbai orang sungai Bala datai ke sehari tu. Lalu bangkai anak iya indu dengkah iya ba ulu sungai siti ke dikumbai orang nya tadi Sungai Seguai. Laban Seguai anak imang ke indu nya ditumbak ke iya ba ulu sungai nya. Lalu datai ke diatu mah sungai nya dikumbai orang Sungai Seguai. Engka din bagan tu pelaba aku ni di ulu Julau dian utai tu. uhh Ulu Julau tauka di menua orang di Entayah kini nemu tunga kin ka. Nya alai baka nya ku cherita tu tadi laban ne sida tiga nya menyana nyana nya tadi ke parai ngirup ai nya. Kada bai imang nya bangat enda nemu reti nya gia tadi tekumbai iya bangat manis kai nya tadi tuju endar ga. Nya iya nya tadi ngasuh bini enggau anak iya nyepi ai nya enggai ka orang nya enda pechaya enda arap ti iya nusi pia ne nya tadi. Ba sentang tu logik ga iya tang iya enda logik ko kitai tu tadi. Untak iya merinsa endar ga enda terunding ke nya. Enda terunding ke temilah iya nya enda te. Sigi endur iya nepu laja kendang sigi udah dilulap iya ngena ipuh. Tai nya sigi nyadi rachun. Ya. Okey baka nya ku cherita tu. Lalu ai ke endur iya tu tadi ngambi uhh nama tu iya ke dabai imang tu dabai iya ngena Temilah inya tadi diatu sungai nya dikumbai re Sungai Ipuh ka menanga ba ai Chulau ba rumah awang ke diatu uhh nya iya. Nyau semak endur menua tu nyau temu kitai menanga ba Julau ba rumah awang. Ni rumah awang tu nih agi bisi enda kini. Lalu Sungai Seguai kalai mang kah bangkai anak indu iya pan pati ai Julau menanga ba ari ili. Nanga Sungai Ipoh ba seberai penai rumah awang ke diatu. Lalu pia mega Sungai Bala iya ke endur Imang ngayung bangkai anak lelaki iya ke benama Bala nya inya pati Sungai Ipoh lalu Tapang Mambai iya ke alai Imang numbak ke bangkai bini iya inya ba ulu Sungai Ipoh. Bedau tapang nya, ku jerita. Haa. Nemu nyudah rebah. Nemu nyudah mati kena nemu kita tang maya cherita tu ke ditulis kirum ke suba tapang nya endang agi bedau, ku jerita. Nyadi tinting bukit iya kalai rumah sida imang nya ke dikumbai Bukit Tebalu laban Imang ti nguan bukit nya, nya udah balu laban iya nyu nadai bini. Nyalai iya da kumbai Bukit Tebalu Lelaki enda jauh ari rumah wang ke diatu. Haa. Nya deh penunga cherita nya ke diatu au. Kita ke diau di menua din entu kita nya nemu dini endur apak menua ke disebut tu tadi. Tapang Mambai aaa Sungai Seguai, Sungai Bala dia magang begempuru dia enda tentu jauh ari pangan diri. Inya pulai ngagai cherita tu tadi. Imang nangka iya penuh senusah ati iya diau kediri diri makai iya nyunggai iya pun nyemansang kurus kurus ko cherita iya ga selalu nyabak nyabak siang nyabak malam meh tudah imang tu tadi uhh laban ati iya bangat kelalu tusah. Makai enda tinduk enggai ga. Enggai entu nyadi iya nya tinduk tadi tekasak kasak laban ke selalu ngenang bini enggau anak iya ke udah ninggal ke iya semua tak serta sida tiga nya parai udah ke ngirup ai puan tadi. Jalai lengka ke cherita imang tu dulu enda lama diatu kitai ngenang cherita indu siku ke benama Entawai. Nyadi bisi indu siku ke benama Entawai enggau laki iya ke benama Narang. Diau nguan tinting bukit sigi kena entu bangat jauh ari bukit Tebalu lelaki nya tadi. Nyadi bansa Beketan ke benama Entawai enggau laki iya ke benama Narang ke nguan tinting bukit nya sigi Nadai anak ku cherita seruai nya. Tang nemu nya punas nemu enda ke enda nemu kitai. Tang ti seduai lama udah jadi lalu nadai anak reti nya punas meh seduai melaki bini tu. Nya meh seduai melaki bini nya tadi tak beridup ba ikan tiap hari seduai selalu nyala ka ai julau. Laban ba menua ai julau tu uhh menya nadai mayuh mensia nguan dia tadi. Nyalai ikan enggau jelu agi mayuh bendar. Nyalai narang enggau bini iya entawai tu selalu bulih nama seruai nyala ngagai ai uhh batang julau nya tadi kenu ku cherita. Nyadi utai ke dikena seduai berikan inya jala. Jala tu digaga ari tengang. Tengang tu iya nya randau lalu dipalu alus-alus ka lalu digaga nyadi tali baru nyanggit ke iya ngaga jala. Nyadi nya meh utai ke digaga dikereja uhh narang tu tadi. Ari kulit tengang nya ke gaga di di palu iya lalu alus utai nya tadi nyau nyau baka kitai ke meda tali tansi dah udah nya nya baru iya nyamai da gaga orang ke jala kelia. Tiap hari narang enggau bini iya nurun ari rumah ke sungai iya nya sungai Julau nya tadi ngiga ikan. Orang menya ni bisi utai bukai dikena. Ka ngaga jala nya meh tadi tengang. Nya meh jala tengang aku asai kampit ku meda jala tengang mung nya. uhh Enda dia bangat baka jala kitai diatu dah laban utai nya digaga ari akar kayu. Lalu udah nya utai bukai. Utai ke dikena bala ake indi kitai munya ngidup kediri ne. Pua pua tekalung enda lebih agi maya musim jipun suba. Jadi enda ke kompet meda pua tekalung. Tang pua tekalung ku orang laban ne udah chukup uhh da palu orang nya manah manah ke lembut ne. Dah ke gaga ku orang nyadi sirat ne. Kitai berunding ka. Orang kelia laban nadai gari nadai kain weh nya meh dikena sida iya tadi ke sirat ke baju ke pua nya. Ini bisi ti bukai enti diatu dini kitai bisi meda tekalong nyampau niti tekalong ti bisi tekalong pan enda nemu da pelaba ka aku ukai nya ka sebarang maya nama tu niti tekalong nya iya nitih ke bulan iya. Nya ko iya. Ti. Bulan nya salah iya sigi lekat da titi ti. Enda ulih iya enggai iya. Nya nama nya chara teknik iya petua iya da orang ngulihka niti kulit kalong. Aku niti ari biasa ka kena kitai ke ema kitai nya tadi kena ema raga kini selabit kini lanji kini nya nemu aku iya utai ke nya neh. Agi ingat kita aku temulai ke pengingat kita lebih agi kita ketuai nya uhh kita ke nembiak nya mending ke aja meh engka nadai peluang kita da pelaba ka aku ngereja utai tu. Ninga cherita aja meh au pia aja. Ok pulai baru agi cherita tu tadi narang enggau bini ke benama Entawai tu. Udah bisi anak pengidup seduai nadai ti bukai tak nyala ngulih ikan belama lama lama ngena jala tengang seduai iya. Nyadi sekali kenu ku cherita seduai iya nyala ba ai berugu batu. Iya ke ba wong ke ba ai sungai nya ti uhh ba penai seduai iya empu nya dia. Nya meh mayuh bendar ga ikan dia ulih seduai iya ba wong tadi semah empurau. Ikan ulih seduai melaki bini dia. Nyau enda abis bai seduai iya kenu ku cherita da empa pemayuh ikan ke dijala seduai iya dia. Iya ke ulih narang tu nyala dia. Aaa pulai seduai melaki bini ke rumah bebai ke ikan. Datai di rumah seduai lalu sama-sama mela ikan nya tadi. Bisi nya deka kasam seduai iya mih ikan tu. Pak mayuh ikan nya tadi. Kedua depan dua seduai iya pia mih bisi nya depan suah ba ruas mih ikan nya tadi. Tak barang chara seduai iya meh maya nya. Bisi sepuluh hari seduai melaki bini tu tadi endang enda mindah enda turun. Tak beridup makai ikan udah ulih seduai iya nya tadi. Au nyut seminggu dua minggu da nya lepas nya tadi dia narang bejaku enggau bini iya. Entu ai ku iya pagila nuan nyediaka aku bekal. Ti ka enggau nya enggau ga laban aku nya ka mai dih pagila tuan tu. Bai aku nya nyala baru. Laban ikan iya ke ulih tua suba pan nyau nadai mayuh ka agi nyau ka abis dempa tua ngelama tu pia deka narang tu tadi bejaku enggau uhh bini iya entawai. Nyadi narang sehari nya enda mindah iya laban ti nyeruri jala tengang iya nya. Jala narang. Nyudah mayuh charik dah. Nya ka diseruri iya tadi. Tembu iya nyeruri jala nya tadi iya deh nerang lalu belanak iya ke ujung tanju ngambi anak randau tubai rabut iya ke ditanam iya ba ujung tanju sida iya dia. Au lemai nya seduai melaki bini penyut tinduk ga laban ke deka. Tumu dani pegila ku jaku. Nyadi lebuh ke tinduk malam nya dia narang tak bisi mimpi iya. Dalam mimpi iya asai ke bejalai dalam kampung. Apin lama iya udah bejalai endur iya betemu enggau ular sawa. Siku ular sawa nya besai peda iya alah mimpi. Rari narang tu belanda. Takut iya meda ular nya dalam mimpi. Laban ular sawa nya bangat besai penapat ne weh. Ni enda takut meda nya. Laban sawa nya da peda iya dalam mimpi iya ukai semina uhh iya takut meda ne nama sawa nya teka mantuk iya ku iya. Baru ka belanda iya endur kaki iya te tekait ba randau ne iya perlu terap tetingkap. Nya mih iya nyurau rauh minta tulung tang orang nadai nulung iya. Narang tu tadi mengkang tekait ba randau nya kaki iya alai iya nyalu tedani udah nya. Mimpi nama iya baka tu. Tu mih iya ka isi nya tadi mimpi remban mimpi rawan ku orang. Au. Bias sekali ati kitai neh asal tekena ke mimpi ke baka tu tadi. Nya baru iya nemu diri nya tadi nyau bemimpi. Dani pagi nya iya perlu nusi mimpi iya ngagai bini iya entawai. Nyelai bendar mimpi aku da malam pia ku iya madah ke bini iya. Iya nama mimpi deh deh. Pia ku bini iya ke nanya narang. Ah nya meh. Asai ka bejalai aku dalam kampung. Tak betemu enggau ular siku, ular sawa besai. Dia aku lalu ka rari. Tang bedau sempat aku nya belanda alai kaki aku tak tekait ba randau. Pia ku iya madah ke bini iya. Tang nadai ke nya ngara ngawa asai sepi ati aku. Manah tua nurun meh pagi tu. Nyau nadai lawa agi ke tua ti tua enda nurun begiga. Pia ku Narang madah ke bini iya. Bini iya nadai nyaut. Seduai iya perlu sama beradu bekemas uhh nyendia ke semua utai ke dikena seduai iya bejalai sehari hari nya lagi laban seduai ka ka nurun nyala. Tembu bekemas seduai iya perlu nurun hari maya nya nyau tarik panas. Datai seduai iya ba penai seduai iya ba wong seduai nya tadi. Seduai iya perlu bejalai kili agi ngagai lubok siti ari ili kaki wong iya ke ba penai seduai nya dia. Lubok tu bisi batu ba puak ai. Batu nya dugau-dugau ba puak ai enti. Tak ba benung lubok nya kenu ku jerita batu nya besai dugau-dugau dia. Dia mayuh amat ikan. Ha ditu tuah nguji ke nibar ke jala ditu ba lubok tu. Ditu tuah nguji. Lagi lalu tapo ka ditu bai ba mua aku tadi. Pia ku iya madah ke bini iya. Narang lalu nibar ke jala iya. Mungkur batu nya. Tang batu nya kena bungkur. Lalu da nya tadi lalu nenchang randau tubai ke dibai iya kena iya nama nya nepu ungkap batu nya tadi. Tembu tenchang iya lalu dikempuk iya. Nuan ditu aku nyelam nyelam jala tuah nganjung tubai tu ke dalam ungkap kin. Pia ku Narang madah ke bini iya. Iya nama sagin ba ti kuan nuan nya nya enda dibuka di dulu dah uji buka dulu nya enda ibuh di ngena nya ke dalam ai kin. Pia ku bini iya nanya Narang tadi. Nemu tek sagin kita. Orang kelia nya mayuh ngena sagin ba kuan sida iya. Ditu agi murang da peda ku agi bisi orang ngena utai tu uhh sagin tu ke gaga ari selung dah manah iya enti udah uhh chukup manah bekilat gamal iya. Nya alai nya meh narang tu iya nya bisi utai nya. Ba kuan iya dia. Pia ko nyadi bini iya ngerara iya. Enda ngasuh iya nya mai sagin nya nyelam ke dalam ai kin. Buka dulu nya anang di mai nya ni ibuh di mai sagin nya. Pia ko bini iya. Dia dinara nyaut eh enda ibuh pan. Pia ku iya nadai nya ngawa dah. Ukai aku baru ngena tu nyelam ke dalam ai. Ku iya nyaut bini iya ninga nya bini iya enda munyi agi. Iya pan udah nya tadi lalu nyelam kenu iya naban ke tubai ke udah ditenchang iya. Datai iya dalam ungkap din, dia iya tepeda ke lelabi siku. Besai lelabi nya wai tak penuh lubang ungkap nya. Engka tak bulih mesai engkelaya. Engkelaya dara. Nyawa lelabi nya pen ku uhh jerita ditu nya besai penapat. Nyau rangap rangap nyawa lelabi nya tadi tunga ngagai narang. Ya. Lengka ke naka tu dulu au ba uhh tusun kedua cherita imang tu tang meh kitai nya nyau ninggal ke imang laban imang tu nya. Nadai bini nadai anak agi kitai tu nyau mindah ngagai cherita Narang enggau Entawai tu. Sama ga bansa Beketan iya ke diau di menua Ulu Julau kelia. Laban menua Ulu Julau tu endang sigi mayuh bansa Beketan. Jangka ku nadai menua bukai lebih ari menua Julau tu mayuh diwan Beketan. Neh. Okey. Nyadi nganti kitai ke betemu baru ba tusun ti ketiga aku meri selamat serarak agi kita uhh selamat mendiang ke pengingat tuai kitai. Ok mupuk aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau aya tungas teguh laka serta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda saban nyengena ini enda. Cherita asal kitai. Anang dilengka mali dibuai. Enti bejalai betungkat ke adat. Enti tinduk bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tampa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka bejuluk Teguh Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Ho ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.